un cavalier qui surgit hors de la nuit, court vers l'aventure au galop. Son nom, il le signe à la pointe de l'épée, d'un Z qui veut dire Zorro. Zorro, Zorro, renard rusé qui fait sa loi. Zorro, Zorro, vainqueur, tu l'es à chaque fois. Zorro. Avez-vous envoyé Bernardo faire des courses? Je ne le trouve pas. Non, Esteban est parti faire un brin de cour à la señorita Cortázar. Il a emmené Bernardo. Ah, ça explique aussi pourquoi ma guitare a disparu. Esteban a une belle voix et Margarita aime la musique. Père, vous n'avez pas compris ce qui se passe? Oui, il essaye toujours de t'écarter de Margarita. Ça l'occupe, alors ne l'en empêchons pas. Il avait d'abord cette intention, peut-être, mais aujourd'hui, il en a une autre. Hein? Il a l'air de vouloir l'épouser lui-même cette fois. J'aurais dû m'en douter. Elle a une belle fortune. Oh, je vous demande pardon, mais vous paraissez suspecter le pire chez ce pauvre Esteban. Esteban dit qu'il vient en Californie faire fortune, il le proclame à corps et à cri. C'est juste. Et depuis 2 semaines, il n'a pas tenté une affaire. Il passe tout son temps avec Margarita. Dont la dot sera une vraie fortune, oui. Je suis sûr que le frère de ta mère est parfaitement au courant de ce fait. Vous savez, vous traitez ce pauvre oncle Esteban avec injustice. Oh. Cependant, je vais aller jusqu'à la Hacienda des Cortázar, juste pour voir où en est ce beau roman d'amour. Vous permettez? Oui. Mi amor, qué hermosa flor, mi amor, que me amas di. Tus ojos son cual faros de luz, saben reír e hipnotizar. Sin ti no podré más vivir. Dame tu amor o me vas a matar. Dije que sí, que me querrás, mi amor. Yo te amaré y tú siempre mía serás. Bravo, bravo! Ah, Diego, mon petit, tu arrives juste à temps. Tiens, joue. Margarita. La plus jolie cavalière qui fut jamais dans les bras d'un caballero. Gracias, Esteban. Margarita, votre grâce sera enviée par toutes les señoritas de la cour. Et elles vous détesteront. Le voici. Ah, j'ai craint un moment l'avoir perdu, mais je l'ai retrouvé. Oh, père. Il faut admettre, Margarita, que je le réserve depuis pas mal de temps, n'est-ce pas? Diego, buenas tardes. Buenas tardes, Don Marcos. Vous l'avez déjà vu? Je ne me souviens pas. Le collier des Cortázar. La tradition veut que le premier-né le prenne à son mariage. Margarita est notre première-née. C'est juste, en effet. C'est certainement le plus beau collier que j'ai jamais vu. Mais votre beauté l'éclipse. Quand elle se mariera, elle ne pourra pas porter la moitié des bijoux qu'on lui donnera. Hein? Dans la famille Cortázar, les femmes sont bien connues depuis des générations pour leurs dots fabuleuses. Et nous avons des coffres remplis de bijoux. Et Margarita aura tout ça?
Ça, et toute la terre qu'elle parcourra à cheval en une seule journée. J'espère que votre monture sera rapide. Vous pensez à tout, mon cher Esteban. Oh, l'oncle Esteban pense beaucoup. Quand vous aurez décidé de vous marier, je vous prêterai mon cheval. Il ne laissera à votre père qu'un terrain ridicule. Alors, préparez cette merveille. Esteban désire m'épouser. Et elle m'a fait le grand honneur de m'accepter. Alors, Diego, qu'en dites-vous? Que pourrais-je dire? Excepté que je forme des vœux sincères pour vous deux. Quel grand honneur pour notre famille, Diego. Oui. Et c'est pour quand le mariage? Aussitôt que possible. Ah, après une période d'attente raisonnable. Oui, bien sûr. Vous restez à dîner, Diego. Gracias. Envoyez chercher Don Alessandro. Il convient de mettre toute la famille au courant. Oui, et je crois que mon père sera vraiment très heureux. Esteban, vous m'aviez promis de me donner votre avis sur certains de mes vins ce soir. Si vous pouvez supporter la séparation, venez avec moi. Tout de suite, de Marcos. Ah, je laisse Margarita avec toi, Diego. Je compte sur vous pour l'empêcher de dire trop de mal de moi. Il en est incapable. Excusez-moi, j'envoie Bernardo chercher mon père. Oui, bien sûr, Diego. L'oncle Esteban semble avoir gagné cette fois. Et pourquoi n'es-tu pas intervenu? Oui, c'est un bon coup sur la tête qui seul aurait pu empêcher ces manigances. Et on peut en venir là. Va à la maison dire à mon père ce qui s'est passé. Avant de l'amener ici, essaie de le calmer. Margarita, Oui. nous nous connaissons suffisamment pour nous parler parfois avec beaucoup de franchise. Oui, bien sûr, je vous écoute, Diego. Eh bien, le mariage, vous le désirez vraiment? Plus que tout, je le désire de tout mon cœur. Non, non, je veux dire, ce mariage en particulier. Selon vous, cette union serait ma dernière chance? Non, non, je ne veux pas dire ça. Je le sais, Diego. C'est gentil de votre part de vous tourmenter pour moi, mais c'est inutile. Mais c'est normal de m'inquiéter, tout ami digne de ce nom le ferait. Vous savez, nous ne serons plus des amis quand nous serons mariés, mais des parents, Diego. Oui, vous deviendrez ma tante. Oui. Oui. Qu'est-ce que tu fais encore? Ah, des fleurs sauvages, regarde. Elles sont vraiment ravissantes. Si Bernardo retourne dès maintenant à la Hacienda Cotazar, Margarita aura ses fleurs pour mettre dans sa chambre. Oh, alors, c'est ridicule. Oh, pas du tout. Bernardo est un bon cavalier, je l'ai vu. Tu sais très bien de quoi je parle, Esteban. Et je préfère qu'on en discute tout de suite. Discuter de quoi? Cette histoire de coup de foudre subite et de mariage. Mais mon père et moi sommes préoccupés de cette union. Oh, merci. Je suis flatté de cette sollicitude. Ah oui? Oui, je veux dire que je n'osais pas vous en parler le premier, mais tu as commencé toi-même, Alessandro. J'aurais besoin d'argent. Quoi? Margarita est une fille merveilleuse qui mérite sûrement plus que des fleurs. Je crois que je devrais lui faire quelques cadeaux de temps en temps. Un collier ou un bracelet. Esteban, écoute-moi bien. Tu n'aimes pas Margarita. Il n'y a qu'une chose que tu veux, sa fortune. Oh, Alessandro, comment peux-tu dire une chose pareille? Comment je peux? Ah, Père, calmez-vous, voyons. Ah, voilà un bon conseil. Toi, tu es raisonnable, cher Diego. Alors, voulez-vous m'écouter? Bernardo, donne ceci à... Diego, dis-lui de porter ça à Margarita. Oh, je ne crois pas qu'il vous entende. Toi, il t'entend. Je n'arrive pas à lui expliquer. Tandis que toi, c'était tellement facile. très bien. Mais tu n'es pas encore son époux. Zorro a son mot à dire. Zorro? Pour Zorro, un voleur est un voleur. Soit qu'il pille le tronc des pauvres, soit qu'il épouse pour sa fortune une fille un peu crédule. Et Zorro combat tous les voleurs. Je regrette que tu emploies ce mot, Alessandro. Mais pour une curieuse raison, tu me parais troublé. Troublé? Oh, moi aussi, je te pardonne. Mais j'espère que c'est vrai. Et que votre Zorro essaiera d'intervenir. Cet homme est sur mon dos depuis que je suis en Californie. J'aimerais bien le revoir et en terminer avec lui. Bernardo, crois-tu que je doive épouser Margarita? Vous voyez? C'est pourtant le plus impartial des observateurs.
Buenas noches, Don Esteban. Je viens d'apprendre que vous alliez vous marier. Ah oui. Et vous venez m'offrir vos vœux? Je viens vous souhaiter bonne route pour l'Espagne. L'Espagne? Seigneur, je peux vous dire que la señorita Cotazar projette une longue lune de miel, mais je n'ai envisagé qu'un voyage à Santa Barbara, ou peut-être à Monterey. Non, je crois que vous devriez repartir seul pour l'Espagne. Et laisser la señorita derrière moi? Mais oui, Seigneur. Vous laisserez la señorita et sa fortune. Ça me fait plaisir que vous soyez si inquiet pour elle. C'est normal. Nous allons voir qui va être forcé de quitter la Californie. Puis-je venir à votre aide, Seigneur? Don Esteban! Don Esteban! Qu'est-ce qui se passe? Qu'y a-t-il, Manuel? Je n'en sais rien, Don Alexandre. J'entends du bruit. Esteban! Vous aurez beaucoup d'ennuis si vous continuez à courtiser la señorita Cotazar. Esteban! Esteban, qu'y a-t-il? Esteban! Bernardo? Encore des fleurs? Tu es le messager de Cupidon. Il n'a pas l'air d'abandonner. Et nous non plus. Il n'aime pas Margarita, il n'aura pas sa fortune. Monte les fleurs à l'oncle Esteban et avertis-moi quand il va partir. Je vais faire une partie du trajet avec lui. Encore vous, Seigneur Zorro? Vous paraissez dédaigner mes conseils, Seigneur. Vous avez commis une erreur. Je suis parti de l'hacienda sans armes ce matin. C'est bien là mon erreur. Jamais je ne recommencerai. Mais ce qui est fait est fait. Le chemin qui mène chez les Cotazar vous laissera toujours le bec dans l'eau, Seigneur. Ne le prenez plus, c'est le conseil que je vous donne. Ah, vous avez eu raison de venir me voir, Don Esteban. Ah, après tout, je suis le commandant par intérim. Je ne savais vraiment pas où aller. Je me trouvais trop loin de notre hacienda et je ne voulais pas que la señorita me voie comme ça. À vos soins. Gracias. La prochaine fois que vous visiterez la señorita Cotazar, faites-le moi savoir. Et je vous donnerai une escorte militaire. Gracias, sergent. Rien ne donne plus de saveur à l'amour qu'un peloton de lanciers. Ah, le prestige de l'uniforme. Sauf pour moi, Don Esteban. D'ailleurs, sergent, je ne veux pas de protection. Je veux tendre le cou à ce Zorro. Ah, moi aussi, je veux tendre le cou à Zorro. Eh bien, quand il sera en prison... On peut bien trouver un moyen, pensons-y.
Mais pas vous, idiot. Vous, repassez. Il faut l'avoir, d'une façon ou d'une autre. Il faut que nous le prenions au piège. Il est certain qu'il apparaîtra dès qu'il vous verra avec la señorita. Non, mais je ne veux pas la mêler à cette histoire. C'est trop dangereux. Oui. Sergent. Et Don Esteban est très fort à l'épée. Vous le savez tous. Et vous savez aussi qu'il possède un grand courage. Il n'a peur de rien ni de personne. Ce soir, il emmènera la señorita voir le lac au clair de lune. Et il défie Zorro de venir m'en empêcher. Bon, excusez-moi, mes amis. Buenas noches, Don Diego. Bonsoir, sergent. Bonsoir, Bernardo. Don Diego, je voulais justement aller à l'auberge et je pensais que vous vous étiez arrêté dans l'intention d'y boire un verre. Non, sergent, nous rentrons à l'hacienda. Nous nous sommes arrêtés que parce que Bernardo voulait vérifier ses sangles. Ah Ah, la sangle n'est pas desserrée. Alors, bonsoir, sergent. Buenas noches. Psst, sergent. Ah, sergent, il faut que vous m'aidiez. J'ai des ennuis avec la señorita. Oh, je viens, Don Esteban. Alors, qu'est-ce qu'il y a? Je ne voudrais pas vous contrarier, sergent, mais en aucun cas, je ne veux couper ma moustache. On vous a laissé votre moustache, caporal. De quoi vous plaignez-vous? Non, mais Esteban, c'est trop serré, je respire plus. Avec à faire un effort. Vous pourriez pas desserrer mon corset? Ah, nous n'avons pas le temps maintenant. Le sergent va s'impatienter parce qu'on est en retard. Mi amor, hermosa flor, mi amor, que me amas, di. Tus ojos son cual faros de luz, saben reír e hipnotizar. Sin ti no podré más vivir. Dame tu amor o me vas a matar. Di que sí, que me querrás, mi amor. Yo te amaré y tú siempre mía serás. Oh, señorita, nous sommes seuls. Pas tout à fait, señor. Buenas noches, señorita. Encore vous, señor Zorro. Nous avons un petit compte à régler. Oh, mais la situation est différente, señor. Car cette fois, je n'ai pas oublié mon épée. Tant mieux.
Si vous êtes un vrai caballero, vous donnerez la main à la señorita pour qu'elle descende de voiture. Ensuite, nous réglerons la question une fois pour toutes. Parfait. Señorita. Sautez dessus, caporal! Oh! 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 Un piège très astucieux, mais félicitations. Très bien. Qui veut être le premier? Sergent Garcia! Sergent! Sergent Garcia! Ah, des renforts. Parfait, je vais attendre. Sergent Garcia! Sergent Garcia! Ah! Ah! Sergent Garcia! Ah! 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 À moi! Décidez-vous, señores. Je ne peux pas attendre toute la nuit. Sergent Garcia! Sergent Garcia! Au secours! Sergent, mais qu'est-ce qui se passe? Les sconces! Les sconces! Regardez! J'ai l'impression qu'on vous abandonne, señor. Hey! Sergent! Non! Seigneur, si vous persistez dans vos projets de faire fortune grâce à ce mariage, je crois que des leçons de natation s'imposent. Vous